Nos komo Selibon a tuma e dia aki un tiki ketu, trankil, pasobra nos ta bezig ku hopi preparashonnan i ta esei ta un di motibunan ku nos no a bai kompletamente den públiko pa brei uit pa bronse dia djawe. Pero nos komo Selibon sí ta bai den nos seno i nos a kuminsá tambe ku e parti di resiklahe. Manera tur hende sa, akinan na Plaza Medio Ambiente mes bo ta yega, bo ta trese bo artefaktonan glas, bòter, plèstik i bo ta separá bo sushi i despues di ei nos ta bai kuné na afvalcentrum na Lagun ku ta den bista di tur hende kuskus, landfill, einan nos ta sigui prosesá ku e parti di resiklahe. E parti di e parti di separashon di shushi si nos por bisa Clarice, bosan tin basta tempu kaba ku e asuntu aki to? Si, nos tin basta tempu kaba ku nos a kuminsá kuné, pero pa den e aña aki nos ta bai konsientisá e pueblo mas k'esei, pa nan bira mas konsiente kiko ta resiklá, pasobra nos ta yegando e punto di mas haltu di nos landfill ku awor sí nos mester para ketu pa ban pa resiklá, pasobra landfill ta yenando. Nos.